Khua USA Tuiphum pawlpite cimuh huhna piak hi teng hi ei. Mi khat ciang 30,000 le 5,000. Bani pesuko le. Lungdam le lawm hi. Lungdam duai tawh tuipi mihing, sum zong pai zongte, cidam in ah hong om hen la na, a zonna vai na uh. Topa na, a za tampi na. Leitung sufa vantung sufa na sangsak tai no. A mu sisem in ah Topa in ah hong makaihsak tai no. Lungdam ei, a za sawm in suk ei no. Lungdam ei, Topa'n thupha pia zel hen uh. Nih maw pai zo lo. I teng hi ei, panih pai zo lo in ah tute in ah na pia leh lai tawng ei. Tuipi khua Tuiphum biakinn puahphat mahmah tai, vang heuh a vei. USA omte mah in mitsuan in hong en dih vo. Khuasung ya sang nung pen RC biakinn. Lungdam mahmah ung ei.